Ikummatissap ingerlaarnera manna uranimik piiaanermik aallarnerpoq. Piiaaffimmi ujaqqat uranitallit nunami ammaannartumi piiaaffilianit qallorneqartarput. Ujaqqat uranimik aserorterivimmut ingerlatinneqartarput, tassanilu sequtseqqissaarneqariarlutik akuutissalerlugit uranitaa immikkoortinneqartarluni. Uran immikkoortitaq imaluunniit yellowcake 1 ton pilersinniarlugu ujarak 666 tonsip missaa sequtserneqartarpoq eqqagassanngortinneqarlunilu. Atomip nukinganik innaallagissiorfik nalinginnaasoq ukioq ataaseq ikummatissaqartinniarlugu atortariaqarpoq 200 tons uran, sinneruttoralugit eqqagassat 130.000 tonsit missaat. Ujaqqat eqqagassat taakku ulorianartunik qinngornillit taaneqartartut tailings piiaaffiup eqqaani sapusiarsuarnut iginneqartarput. Qinngornermik ulorianartunik akuleriinnik akoqarnertik pillugu ukiuni tulliuttuni 10.000-ilikkaani avatangiisinut akuliunnaveersaagassaasarput. Uranisiorneq imermik annertoqisumik atuiffiuvoq. Australiap kujataani sapusiatut piiaaffimmi Olympic Damimi ullormut imeq 33.000 tons atorneqartarpoq, nunami imermik atuinerpaat ilaattut inissisimalluni. Uran taava uranimik annertunerusumik akulinngorsaavimmut ingerlateqqinneqartarpoq, tassani ikummatissanngortinneqarluni aammalu suli akoqarninngorsarneqarluni. 200 tons uranimik ikumatissamik pinngortarpoq 24 tons uran annikinnerusumik akoqarninngorsagaq, atomip nukinganik innaallagissiorfinni atorneqarsinnaasoq. Uranimik akoqarninngorsaaqqinnikkut sakkunut atorneqarsinnaasut pilersinneqartarput. Taamaalilluni annertunerusumik akulinngorsaaviit atomip nukinganik sakkussianik siammarteriffiusinnaasutut teknikkikkut qitiusunngortillugit. Australia aammaarluni saqqumilaartinneqarpoq qinngornernik ulorianartortalinnut eqqaavitsialittut.